Pada saat itu, seorang pemimpin desa yang bernama Ki Tapa Buana, yang bergelar Ki Bendesa Agung, yang merupakan tauladan bagi masyarakat. Pada suatu ketika, Ki Tapa Buana bersama masyarakat membabat hutan yang ada di sebelah utara desa. Ditemukanlah sebuah lingga atau batu. Para penduduk pun berinisiatif membuat sebuah tempat suci dan melakukan sebuah yadnya besar. Karena tidak berpedoman dengan dasar-dasar yadnya, maka terjadilah sesuatu hal yang mistis terhadap penduduk yang mengakibatkan terjadinya paceklik. SD Panca Kerti, Banjar Batu Lantang, Desa Sulangai. Iya, tepuk tangannya meriah. Mangaraning sembah, mangaraning sembah ri padanira patraya. Luambukané natan kening sot-sot rupa. Dadi pira pinten kunanggar di alawas ikang kalanira. Mijil. Saksana mijil Sang Hyang Sundiantara. Kadi gelap mulasak. Ing rangsuk ing ranu kanang braja mandala. Laksana mijil Sang Hyang Kawi Asawara. Amungel kunang tatawa carita. Uli tatkalaning sira, Ki Bendesa Beparaya, anglebar kanang wana cala, wana ikanang lingga marikanang madyaning wana. Mohon perhatian kepada anak yang bernama Sri Rahayu dari Banjar Abing, ditunggu oleh orang tuanya di stand sound system. Sekali lagi kepada anak. Wargita. Manah para janané mangkin. Mapan sampun prapta nglaraken ing asang yadi. Mugi-mugi nemu wikanang rahayuan. Mapan sampun prapta ikanang yadnya, sampun mawasta jangkep ikanang yadnya. Mangké mijil sira Ki Bendesa. Mapan sampun prapta, beparaya nglaraken ikanang sembah pangubakti. Eh, para jana kita para samba. Mapan sampun prapta kita mangkin nglaraken ikanang sembah pangubakti. Enak begitu siangka-siangka mangkin. Saksana. Uli tatkalaning sira, Ki Bendesa Agung nglaraken ikanang yadnya. Mijil! Watekin para siswanira Batara. Watekin para buta budi kala kali para samba. Beparaya ngusang-asing ikanang yadnya. Om sembah ning nada ning lana dari loka. Mapan sira watekin Hyang Hyang Betari Mipraya napak ikanang pertiwi. Ngusang-asing sahanang yadnya marikanang désa Pakraman. Weruh-weruh mangkin ikanang yadnya. Mapan rauh ikanang yadnya. Tumangis sira Ki Bendesa Agung. Mapan rauh ikanang yadnya né kéné. Betara, adi kéné tepuk titiang jani. Tiang sampun nglarang yadnya. Sangsara tepuk titiang jani. Mapan para jana para sama kena ikanang mala, kena ikanang lara, kantos keni nemade kenang pejah. Iya. Manusa, manusa apa kita? Mapan akéh kunang dosa, mapan akéh kunang jualan ja. Wani-wani kita nglakoni kanang yadnya. Ida tan ruminget mari kanang mercapada handa ikanang Weda. Purwa Bhineda mangarannya. Sekala kelawan niskala, katingal kelawan tan katingal. Weruhaken kanang yadnya mangkin. Laksana. Ya. Wah, dokin pala buta budi prasama wipraya musakasi kanarian. Iya. Wah, wah, iya, wah, iya. Iya. Aduh, Hyang Hyang Betara, kadiang paran, kadiang paran mangké. Rug-rug ikanang yadnya, ring di kanang sing salia. Enak begitu ngalaraken ikanang yadnya. Nanging ana ikanang sing salia. Ida malupa ana ikanang rencangan manira. Benang begitu mangkin angaturaken ikanang pepangan. Buta yadnya mangaran. Ana juga Parhyangan manirané mangkin manadi pura kancing. Désa Pakraman manira dini manadi Désa Batur Dawa. Ana juga sing salia. Uri tatkalaning nglaraken ikanang yadnya, benang begitu nglaraken ikanang sesolahan pingit. Sesolahan pabiasan pinaka panyomya ikuantekin para buta di prasama. Tumangkana. Wah! Kita para jana Hyang Hyang Pasupati. Enak begitu siaga, siaga mangkin. Mapan bepraya ulun mangkin. Olahraga di kanang sesolahan luar biasa. Samakana. Kita maring purwa, mawalita maring kanang purwa. Kita maring kanang daksina, mawalita maring kanang daksina. Kita maring kanang pascima, mawalita maring kanang pascima. Kita maring kanang utara, mawalita maring kanang utara. Kita maring kanang madya, mawalita kita maring kanang madya. Mugi-mugi nemu kanang karahayuan. Siaga yadnya ing ulu. Yén apa kéto siaga, siaga. Mapan sira Ki Pandita Agung. Sira Ki Bala matur dawuh, wipraya napak ing anak. Mijil! Sira Ki Bala matur dawuh. Yén mangka panyumya sananing Buddha Budi Parasama. Mawi bawa, mawi bawa sira Ki Bala matur dawuh. Liwat sampun jangkep pangrasa kanang raja. Wah, gedung ane Sang Hyang Widi. Wah, sesajan wahananing mirah mas mangkulah. Wah, ngadeg ane Sang Hyang Prapta nyumia sahananing watekan rencang Hyang Hyang Betari. Inggih, ida dané sareng sami sané banget wangiang. Sakadi punika pinaka tatwa caritan titiang saking Sekaa Truna Panca Kerti, saking Désa Adat Batu Landang. Malarapan antuk sesolahan ogoh-ogoh puniki, iraga prasida mapabuhan sané mawasta seni budaya. Menawi wénten kakirangan ayah-ayah saking titiang, titiang nunas geng pangampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Berikan tepuk tangan yang meriah kepada penampilan STT Panca Kerti Banjar Batu Landang yang sangat mistis dan sangat luar biasa. Kepada nomor undi 5, kami persilakan untuk prepare. Mana suaranya dari Banjar.